ביסטו משוגע'לעך? יא, דא דרייט זיך אויס יעדער מאל. אקעי, די צייט איז ענג, הזמן קצר והמלאכה מרובה, כ'וועל נישט זאגן קיין נאמען ביי וועם איך געפין זיך, א גוטע חבר מיינער פון מיינע גוטע חברים אין מאנסי, אחים לדעה, איך וועל זאגן א זאך, ער האט מיר געפרעגט וואס איך זאג וועגן ימח שמם וזכרם, די שמאלנים וואס וואס קערן איבער, שלאגן זיך קעגן אייבערשטן פערזענליך, קעגן ארץ ישראל, קעגן אידן, קעגן די תורה, צו דאס איז די שמאלנים, צו מיט די חברה וואלט דער רבן של ישראל קודש קדשים איש אלוקים קדוש ונורא דער הייליגער רבי הרב קוק, צו ער האט געהאלטן פון די סארט חברה. ברור כשמש אז נישט, כ'זאג עס ביי אונז ביי די מזרחיסטן אין קצרין, קלאר אז נישט. ווייל ער האט גערעדט פון די וואס זענען געווען געפערליך, אבער זיי האבן זיך מוסר נפש געווען כפשוטו פאר ארץ ישראל, וואס הרב קוק האט געזען אין אים די תהליך פון די גאולה, און אזוי ווי ס'האט זיך ארויסגעוויזן אז ער האט געזען, ווי ס'האט זיך ארויסגעוויזן. ווי ס'האט זיך ארויסגעוויזן אז הרב קוק האט געזען, און אסאך גדולי ישראל קדושי עליון האבן נישט געזען, ואבדה חכמת חכמיו. איז ממילא פאר אידן וואס האבן געהאט מסירות נפש פאר ארץ ישראל, אפילו זיי זענען געווען השם ישמרינו, זיי האט ער געטראפן די וועג צו דן זיין לכף זכות אז זיי האבן א שורש בקדושה. אבער דאס איז די שמאלנים די מייסדי הציונות פון דעמאלטס. אבער די שמאלנים פון היינט וואס זענען קעגן ארץ ישראל, קעגן אידן, נעמען זיך אן פאר די אראבערס, קעגן די תורה, קעגן אייבערשטן האבן נישט קיין שום שורש בקדושה, אויף זיי זאגט דער אר"י הקדוש אז דאס איז די צוואנציג, אכציג פראצענט ערב רב איז ועמך כולם צדיקים, אבער דאס איז די 20% וואס עמלקים זיי וועלן קיינמאל נישט האבן קיין תיקון, זענען געבוירן במקרה אין א אידישע גוף, אבער מצד נשמתם זענען זיי ממש עמלקים, זענען ערגער פון סתם גוים. הרב קוק וואלט נישט געזען אויף זיי קיין שום וועג וויאזוי ער קען זיי יא אינקלודן? ניין, ניין. פארוואס? ער האט דאך אינקלודעט יעדעם איינעם. ניין, ער האט געזען, ער האט געזען אויף וועמען, ער האט געזען אויף מענטשן וואס האבן א שורש בקדושה. אהא. ער וואלט זיכער געזאגט אז דאס זענען ערב רב. ניין, ס'איז געווען. עפעס וואס דער רבי האט געזאגט אמאל. ס'איז 20% ערב רב. עפעס וואס דער רבי האט געזאגט א פשט אויף ערב רב. 80% איז פיין, מ'רעדט פון ווייל ס'איז דא פינף כיתות. איז אזוי. דאס איז קעגן די 80 וואס זענען נישט ארויס פון מצרים? ס'האט נישט יעצט קיין שייכות, ווייל דארט איז עס פארקערט. דארט איז פארקערט, דאס פרעג איך. ניין, האט נישט קיין שייכות, אבער אבער למעשה, למעשה איז דאך אזוי, הרב קוק, איך האב יעצט געזען קלאר, הרב, שטייט קלאר איינער האט געפרעגט הרב קוק, הרב קוק האט קלאר געזאגט פאר איינעם, איך בין, איינער האט אים געפרעגט וואס ער דרייט זיך מיט די חברה, זאגט ער איך בין מקרב די וואס איך פיל אז זיי האבן א שורש בקדושה. דאס אלעס איז נישט סתם, מ'האט נישט מקרב געווען סתם, דא גענוג מחאות, גענוג מענטשן וואס האט נישט געוואלט קענען, ס'איז נישט סתם ווי מ'לייגט עס אויף. א אינטערסאנטע גילוי וואס איז מיר יעצט ארויסגעקומען, א מורא'דיגע גילוי דא אין מאנסי פאר צוויי וואכן צוריק. א איד הייסט ער ר' מרדכי יהודה הערצל. הערצל? כ'מיין איך קען אים, א בעלזער. ער וואוינט קעגן נייטרא דא. ער איז א גאר חשוב'ער איד. ער איז געקומען וואוינען דא אין אמעריקע, ער איז זיי זענען ירושלימ'ער אידן דורי דורות, קרעטשניפער רב האט געהייסן אים קומען אין אמעריקע וואוינען, און זיין ברודער האט ער געהייסן נישט קומען, ביידע זענען געקומען, ער זאגט מיר איך האב מצליח געווען, מיין ברודער נישט. ווער האט זיי געזאגט יא צו קומען? קרעטשניפער רב זכרונו. קרעטשניפער רב. יעצט אזוי, ער האט מיר, זיי זענען דאך הערצל, די הערצלס זענען עכט משפחה פון הערצל. יא. נאר הערצל אזוי מיר זאגן דאך הרב קוק האט געזען אין גדולת נשמתו, מען האט געזען אויף אים בחינת בחינת פון משיח בן יוסף, און ס'איז נישט קיין קשיא אויך נישט, ווייל ירבעם בן נבט איז אויך געווען משיח בן יוסף און באלד זוכה געווען, ס'האט נישט צו טון, ס'כל הגדול מחברו יותר גדול הימנו, און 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 רוב גדולי ישראל האבן האבן געזען אין הערצל גרויסע זאכן, ער איז ער איז ליידער געבוירן אין א שטוב פון גארנישט, אבער ער איז געווארן בעסער און בעסער און האט געמיינט נאר טובה פאר כלל ישראל, און גדולי ישראל האבן זייער מכיר טובה געווען ווייל ער האט געמיינט גוט. אקעי, כ'גיי נישט אריינגיין אין דעם נושא. מ'האט געמאכט יזכור אויף אים ווען ער איז אוועק, אין רוב אין רוב שילן פון כלל ישראל, ביי רבי שמואל סאלאנטער ירושלימ'ער רב אין שול, און ביי אנדערע שילן, און ביי חיים חיותו, ס'איז נישט משנה, כ'וויל נישט אריינגיין אין די, כ'וויל נישט אריינגיין אין דעם נושא. דאס איז א נושא פאר זיך. וואס איך וויל אנקומען, זיי זענען משפחה פון אים, זייער א זיידע האט געהייסן, זיין עלטער זיידע האט געהייסן מרדכי יהודה הערצל, א תל א חבר פון רבי ישראל חיים זאנענפעלד, תלמידים פון כתב סופר, ארויפגעקומען ביידע צוזאמען אין ארץ ישראל. אבער ער איז געגאנגען צו דעם הייליגן רב, ער איז געגאנגען צום רב אויך צו הרב קוק צום מרא דאתרא קדישא, און האט געפרעגט פאר הרב קוק פארוואס דער רב, פארוואס דער רב איז מקרב, דער רב חבר'ט זיך מיט די מענטשן, האט ער אים געזאגט די ווערטער וואס איך זאג דיר פונקטליך גענוי די ווערטער האט קרעטשמער רבי נאכגעזאגט שטילערהייט פון זיין זיידן רבי לייזער וואלף, אז זיי זענען די נשמות פון די בריונים. זיי האבן חרוב געמאכט ארץ ישראל, זיי דארפן אויפבויען צוריק ארץ ישראל. פונקט די ווערטער האט הרב קוק געזאגט פאר רבי מרדכי יהודה הערצל. און דאס מיינט. כ'האב עס אמאל געהערט אויף די קלויזנבורג אויך, מאכט עס סענס אז די קלויזנבורג האט געזאגט אז די, ער האט עס געזאגט נישט אויף די בריונים, ער האט עס געזאגט אויף די. ווער נאך האט חרוב געמאכט? די מתיוונים? מתיוונים, נישט מתיוונים, ס'איז געווען אויך די. בריונים האבן חרוב געמאכט, בריונים האבן זיך נישט געוואלט בייגן ווייל זיי איז למעשה איך האב עס געוויסט אויף רבי אליעזר וואלף אלע יארן, און רב קוק האט געזאגט פונקט די זעלבע ווערטער פאר רבי מרדכי יהודה הערצל. און למעשה האט ער, און למעשה דאס איז די זאך, ער האט מקרב געווען וואס, ער איז געווען א הימל מענטש, ווער ס'ווייסט ער איז געווען א הימל מענטש, ער האט מקרב געווען מענטשן האט געזען איז א שורש בקדושה, די שמאלנים פון דעמאלטס האבן געהאט א שורש בקדושה, דאס איז געווען די בריונים, די שמאלנים פון היינט דאס איז עכטע עמלקים, עכטע עמלקים. זיי זענען, זיי זענען די ערב רב וואס. ס'איז נישט סתם ערב רב, 80% פון ערב רב איז קודש קדשים. ניין ווייל איך וואלט נישט גערופן, איך וואלט נישט גערופן די חברה ערב רב. די חברה וואס דער רבי רופט ערב רב קודש קדשים וואלט איך גערופן אידן קודש קדשים. יא, אבער דער אר"י הקדוש זאגט אז ס'דא פינף כיתות ערב רב. אה, אין די ערב רב אליין איז דא פינף כיתות. פיר כיתות איז קודש קדשים, עמך כולם צדיקים האבן א שורש בקדושה, כלי נידח מן הנידח, און איין כיתה דאס איז עמלקים. דאס איז אר"י הקדוש. יעצט נאכאמאל, נישטא קיין כללים, ווייל מען זעט אמאל שמאלנים פארביסענע זיי טוען תשובה, מען קען נישט ווי זאגן כללים 100%. רייט, אבער די עקט וואס זיי טוען. דאס איז די זאך. יעצט אזוי, נאך א זאך וואס איך מוז רעדן וועגן דעם, יעצט איז די צייט פון תשובה, מ'דארף תשובה טון, און ברוך השם, די א שקר נאך א שקר וואס איך האב מגלה געווען לעצטנס, אלע וויי אויסער די שקר ירחי דיסי, איז אלע ווייסן דאך אז דער רבן של ישראל איש אלוקים קדוש ונורא, דער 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 שולחן ערוך פון כלל ישראל דער הייליגער משנה ברורה דער חפץ חיים, וואס איז געווען אויסגעארבעט אין לשון הרע און ער האט געוויסט וואס איז אמת וואס איז נישט אמת, ער האט זיך געשלאגן פאר הרב קוק אלעמאל. אלע ווייסן א מעשה האב איך געהערט לעצטנס אז ס'איז געווען א כינוס און איינער האט זיך אנגערופן זייער אויסגעדרוקט נישט שיין אויף הרב קוק, האט ער זיך אויפגעהויבן מיט ארויסגיין. די כנסיה הגדולה וואו די רשעים ארורים פון די אגודת ישראל פון ירושלים, די טמא'נע טרייפענע סיקריקים פון פאר הונדערט יאר צוריק פון די עדה החזירית, איך בין נישט געווען חזירית, עדה החרדית מיט די אגודה, ס'איז געווען די גאנצע שורש פון דעם איז געווען מחלוקת מיט רשעות. און זיי זענען געקומען כסדר האבן זיי מלך די גאנצע זאך וואס היינט ביי די חרדישע ציבור האט מען מלכלך געווען הרב קוק, דאס איז אלעס פון די טרייפענע טמא'נע מענטשן פון פאר הונדערט יאר צוריק וואס וואס זיי האבן מייסד געווען די עדה החרדית מיט כוונות פון מחלוקת מיט רשעות אפשר לשם שמים, און דאס איז געווען די אגודה פון ירושלים. כ'וויל נישט רעדן אויב כ'האב גערעדט ביטע אינטערעס צי איך צוריק אבער דאס איז די אמת. וואס וויל איך זאגן? זיי זענען אנגעקומען ביז דארט ביי די כנסיה הגדולה און גענומען רעדן אויף הרב קוק. חפץ חיים האט זיך אויפגעהויבן און ארויסגעגאנגען. און כסדר כסדר האט ער מוחה געווען זיך אנגענומען פאר הרב קוק, ער האט געהאלטן פון הרב קוק קודש קדשים. די מעשה וואס איך וויל זאגן, דאס איז געווען אין די פייסיס, די גאנצע וועלט ווייסט אז די חפץ חיים האט געהאלטן קודש קדשים פאר הרב קוק. חפץ חיים איז נישט קיין איינציגער, אזוי איז געווען ר' שלומ'קע וואס איז געווען א חברותא פון אים, ר' איסר זלמן מעלצער און אן א שיעור צדיקים, טעפליקער רב, אן א שיעור צדיקים. חוץ אפאר אנדערע וואס מ'האט צוגעהעצט. למעשה וואס וויל איך זאגן? זיי האבן ממציא געווען א זאך, זיי קענען דאך נישט מכחיש זיין א מציאות, זיי האבן מכחיש געווען אז דאס איז געווען פאר די דרשה אין די אוניווערסיטא אין די מכללה העברית וואס ער האט געזאגט מכלומפרשט כי מציון תצא תורה, נאכדעם האט ער געזאגט קוק שמוק. ווער האט דאס געזאגט? דער חפץ חיים, אזוי זאגן זיי. יעצט, זיי האבן מצליח געווען צו באארבעטן אפאר ערליכע אידן זאלן זאלן זאגן די ליגנט. איינער פון זיי הייסט ר' אליקים שלעזינגער, און איינער וואס ער האט מחליט געווען, אקעי, און איינער פון זיי איז געווען ר' בערל סאלאווייטשיק זכרונו לברכה. אקעי, אז כאילו נאך די מעשה האט איז ער איז ער אראפ. די מעשה איז ווערט נתברר ס'איז ליגנט מיט ליגנט, מ'האט באארבעט ר' בערל סאלאווייטשיק מיט ר' אליקים און אפשר נאך אפאר, ס'איז א גראבע ליגנט, ווייל די מעשה פון די מכללה איז געווען תרפ"ה, ר' אהרן כהן חתן דמי נשיאה פון חפץ חיים איז ארויפגעקומען תר, קלארע ראיות אויף דעם, תרפ"ו, דאס איז געווען תרפ"ו, איז ער ארויפגעקומען, ער האט געוואוינט א האלבע יאר אין ירושלים, נאך א האלבע יאר איז ער אוועק אין תל אביב, האט ער געפרעגט פארוואס, זאגט ער כ'האב א הוראה פון מיין שווער, ווי איך הער רעדן אויף הרב קוק זאל איך אנטלויפן. און ער גייט אין ירושלים רעדן. ער גייט אין ירושלים רעדן פאר הרב קוק וויל איך נישט וואוינען אין ירושלים ס'איז א הוראה פון מיין שווער. דאס איז די איידעם פון רב חפץ חיים. דאס איז נאך די מכללה. ס'איז ליגנט. ס'איז אלעס ליגנט. כ'האב געהערט א אינטערעסאנטע זאך אויב דאס קען איך וועריפייען דער חזון איש איז נישט ארויפגעגאנגען אויף ירושלים. שטייט אין פאר הדור ווייסט איך יא. ווייל ער האט נישט געוואלט רעדן שלעכטס אויף הרב קוק. ער האט נישט געוואלט זיך אינוואלוון אין דעם. ס'איז נאך א נושא. לאמיר נישט אריינגיין אין דעם נושא. יעצט אזוי. נאך א זאך. תרפ"ח. דריי יאר נאך די מכללה איז דא א שארפע בריוו, ס'איז געווען עפעס א צייטונג, איך ווייס נישט עפעס איינס פון די פון די בלעטער פון די קנאים האבן האבן מלכלך געווען אויף הרב קוק, איז ער ארויס מיט א שארפע בריוו קעגן. זאגט ער ביז היינט האב איך זיך נישט געמאכט צו טון ווייל דער שווער האט מיר געזאגט איך זאל זיי נישט מאכן וויכטיג. ווער? דער רבי אהרן דער רבי אהרן כהן? יא, זאגט ער מיין שווער חפץ חיים האט מיר געזאגט זיי נישט מאכן וויכטיג. אמאל די מוחה זיין זיי ווארטן אויף דעם זאל זיי מאכן וויכטיג, זאגט ער איך וויל זיי נישט מאכן וויכטיג אבער אזוי ווי זיי גייען אריבער די גבולות בין איך מוחה. דאס איז אלעס נאך די מכללה. דאס האט ער, ווי איז עס געברענגט די מחאה סתם אזוי? קלארע מקורות. אה אקעי. יעצט, ס'איז אלעס שקר, חפץ חיים האט געהאלטן ביז די לעצטע רגע פון הרב קוק קודש קדשים. און נאך א אינטערעסאנטע זאך, די גאנצע כי מציון איז א ליגנט פון די קנאים פאר הונדערט יאר צוריק. די זעלבע סיקריקים פון היינט, די זעלבע טמא'נע טרייפענע מענטשן זענען געווען פאר הונדערט יאר צוריק, פאר הונדערט יאר צוריק, איך זעה נישט, איך בין נישט וויס, טאר נישט טראכטן, דארף, ווען מען טראכט פון זיי דארף מען גיין אין מקווה נאכדעם. וואס זאל איך זאגן, ס'איז טמא'נע מענטשן, טרייפענע מענטשן, און איך וויל זאגן וואס דער גאון זאגט, דער גאון רעדט אויך וועגן די פינף כיתות פון ערב רב, איז נארמאל די ספרים מאכן די חילוק וועלכע איז די פיפטע כיתה וואס האבן נישט קיין תיקון, די וואס גלייבן נישט אין אייבערשטן מיט די זאכן, דער גאון זאגט די וואס זענען מרבה מחלוקת ביי אידן. השם ירחם. און אויף דעם האט דער רבי סאטמאר רב געזאגט די זענען ערגער פון די, די וואס מאכן חילול השם און צאפן די בלוט פון אייבערשטן מיט אקעי. יעצט וויל איך זאגן, זיי מפרסם געווען די ליגנט וואס אלע קענען די ליגנט אז ער האט געזאגט אויף ביי די מכללה העברית כי מציון תצא תורה. ס'איז ארויסגעקומען, כ'האב געזען ביי ישראל געליס האט מען אפגעדרוקט די גאנצע דרשה, זיי זאגן נאך נישט ווי די דרשה, יא יא. ווי די דרשה. די גאנצע דרשה איז געדרוקט אות באות ליגנט, שקר וכזב, שקר ועבודה זרה, ער רעדט אזא שיינע דרשה דברי אלקים חיים, ביים סוף ווינטשט ער אן שיבנה בית המקדש און ס'וועט זיין כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, גראבע ליגנט שאין כמוהו, איז נישט געשטויגן נישט געפלויגן די גאנצע מעשה, די גאנצע דרשה רעדט ער מיט אזא מורא'דיגע א מורא'דיגע דרשה, וואס ער ברענגט אראפ די פסוק פון ופחד ורחב לבבך, אז מ'וועט זען ס'וועלן ארויפקומען די אידן מיט די גוים אלע קומען אין ארץ ישראל צו זיין ופחד ורחב לבבך, ס'איז מילא זאגט ער וואס איז ורחב לבבך מילא וואס איז ופחד? מילא זאגט ער דער אייבערשטער פירט צו די אידן זאלן זיך צוזאמצוטרעפן מיט די גוים פארוואס? ווייל די אידן דארפן זיין א אור לגוים און אונז דארפן אויך נעמען פון זיי חכמה פון זיי וואס מ'דארף נעמען פון זיי וואס אונז דארפן ארויסנעמען פון זיי און מילא זאגט ער אבער ווען מ'טרעפט זיך צוזאם מיט זיי איז עס א גרויסע זאך אבער עס איז א פחד אויכעט ווייל מ'קען אוועקפאלן מילא ברענגט ער למשל ווען מ'האט איבערגעשריבן אין יוון די תורה אויף יוון איז געווען א מורא'דיגע חושך, אבער די, זאגט ער, די אידישקייט אין ארץ ישראל האט זייער, האט עס זייער נישט אנגעקוקט בעין טובה, אבער די אידישקייט אין יוון זיי האבן הנאה געהאט, ווייל עס איז געווען מיט א מטרה אויפצוטון, עס איז נישט געווען סתם, עס איז געווען מיט א מטרה, עס איז געווען מיט א גוטע וועג. אבער זאגט ער אזוי, ס'איז מורא'דיגע זאכן, אבער ס'דארף קומען מיט א פחד. ס'מעג זיין ורחב לבבך, אבער מיט א פחד. ווער איז ברענגט דאס? הרב קוק, איך זאג אלע ווערטער פון הרב קוק, איך זאג איבער יעדע ווארט פון הרב קוק. יא יא, דאס איז דאך ביי די דרשה. דאס איז די דרשה פון מכללה העברית. מילא זאגט ער אזוי, די אלע וואס ביי די אלע זאכן משך די יארן וואס ס'מאכט זיך אז מ'טרעפט זיך, כ'מיין ביי די השכלה כל מיני זאכן וואס מ'טרעפט זיך מ'וויל אויפטון ביי זיי מ'וויל נעמען פון זיי, די אלע וואס זיי פרייען זיך זעהן אתחלתא דגאולה אבער ס'קומט מיט א פחד אויכעט, די אלע איז פיין. אבער די אלע וואס האבן נאר געווען די ורחב לבבך אבער ס'איז נישט געווען ופחד, איז די קינדער פון די אלע זענען שוין נישט מיט אונז. סאו די ורחב לבבך איז גוט ווען ס'קומט מיט ופחד צוזאמען. ממילא זאגט ער זאגט ער עס אויף די מצב אויך אין מכללה העברית ס'איז ורחב לבבך אבער ס'קומט מיט א פחד און טאמער ס'איז נישטא קיין פחד איז עס א גרויסע סכנה און ממש ער זאגט אמת'ע ווערטער און ער פירט אויס ביים סוף משיח זאל שוין קומען און ס'זאל זיין כי מציון תצא זענען געגאנגען די רשעים ארורים די טרייפענע טמא'נע מענטשן וואס זיי האבן מייסד געווען די עדה החרדית די מענטשן פון די מענטשן פון די אגודיסטן און די חברה, און און פשוט מסלף געווען אזוי ווי זייערע אלע בלאפערייען וואס ס'גייט ביז היינט מיט ר' משה שטערנבוך און מיט אלעמען, און איך וויל זאגן, אנהייב האב איך נאך מיטגעהאלטן אביסל מיט די אהרונים און מיט ר' משה שטערנבוך, איך בין אראפ נאכדעם וואס זיי האבן געוואלט זיך, זיי שרייבן דאך אז ר' משה שטערנבוך איז אזוי ווי הרב קוק, און האבן זיי געוואלט ווייזן אז נישט, האבן זיי געשריבן אין די בלאט קוק ימח שמו. נאכדעם האב איך געזאגט איך בין נישט קיין שום שייכות מיט זיי און איך דערקען נישט איין אין די רבנות פון ר' משה, ר' משה איז לכל היותר ראש בית דין פון די עדה החרדית, איך וויל נישט אנדערש נישט קיין שייכות מיט זיי. זיי שלאגן זיך פאר ר' משה כאילו. איך בין נישט קיין שייכות מיט מענטשן וואס קענען שרייבן נאך היינט אויף הרב קוק ימח שמו, איך וויל מיט די מענטשן נישט האבן קיין שייכות. איך בין נישט מכיר נישט אין זייער רבנות ר' משה שטערנבוך און נישט פון גארנישט. דאס איז די ענין. דארף מען שיקען צו זיי. די ענין ר' משה שטערנבוך וועט זיין גענוג אז ער זיין דער ראש בית דין פון די עדה החרדית, עס זיין פונקט גענוג פאר אים ברוך השם. על כל פנים וועט דער אייבערשטער העלפן, דער ענין האב איך געזאגט אויך, איך האב געזאגט אין די שטיבל, אין די שטיבל אין וויליאמסבורג האב איך דארט גערעדט שבת. די וואך דער רבי די וואך יא, האב איך געזאגט ופחד ורחב לבבך. דער רבי דא יום כיפור? ניין, יום כיפור בין איך געווען אין קווינס ראש השנה יום כיפור. אבער גוט אזוי, איך פאר אויף סוכות אם ירצה השם. אה, פארט ארויף ארץ הקודש. ארץ הקודש. א מורא'דיגע שמחה יעדע מאל דער רבי גייט ארויף. דירעקט סוכות שטייט דאך אין תנך אז ווען לעתיד לבוא אפילו די גוים וואס וועלן נישט קומען אויף די רעגן אויף סוכות, וועט נישט האבן קיין רעגן. סוכות ווען דארפן אפילו די גוים קומען. איז כלל ישראל פילט אף על גב דאילו חזי מזלי חזי סוכות. זמן שמחתינו אין זוהר שטייט דאך אז שמחה קען נאר זיין ארץ ישראל. שמחה איז ארץ ישראל. האב איך דאך גערעדט פון והיה יא. יא יא. אז די פשט איז אז עס שטייט איינמאל שטייט עבדו את ה' ביראה איינמאל בשמחה כאן בארץ וכאן בחוץ לארץ. יא חוץ לארץ איז נישט שייך קיין שמחה יא אזוי אזוי. און וואס זאל איך זאגן? האב איך געזאגט מען ס'דא פלעצער אין חזל וואס מען זעהט אויף די הייליגע טעג מען רעדט שוין נישט פון סוכות איז דאך זיכער שמחה. ראש השנה יום כיפור דא פלעצער וואס מען זעהט אין חזל אז ס'איז שמחה און פארקערט, און דא פלעצער וואס מען זעהט ספרי חיים אז ס'איז נישט קיין סתירה. אשרי העם יודעי תרועה, ס'גייט צוזאמען, ופחד ברכה לברך. ביי די חסידים איז מען געווען בשמחה. אבער ס'גייט צוזאמען, ופחד ברכה לברך, ס'איז נישט קיין סתירה, מ'קען האבן אימת הדין און קען האבן די גרעסטע שמחה. יא. בכיה תקיעה וליבאי מסטרא דא, חדוה תקיעה וליבאי מסטרא דא. די נאנטקייט וואס מ'האט אינעם יום טוב. אייבערשטער העלפן איך ווינטש אן מיין חבר ר' משה זאל זוכה זיין צו גע געזונט פרנסה נחת א גוטן קביעות צו די גיין קיין גאון שם 27 פלאס קענען זיין דבוק אין צדיקי אמת אמן! אשרי העם יודעי תרועה קענען מחבר זיין וויסן אז ס'דארף זיין די מידת הגבורה דער רבי סאטמאר און דארף זיין הרב קוק און זיך שלאגן צוזאמען איינער מיטן צווייטן און אזוי און און דאס וויבאלד ס'איז לשם שמים בויען זיי די גאולה מיט דעם אבער ווער ס'מישט זיך דארט אריין שפילט מיט פייער. יא. כ'האב געזען א מורא'דיגע זאך, הרב קוק שרייבט פאר עפעס א דאקטער ראבינער דארט אין דייטשלאנד, וואס יענער ווייסט דאקטוירים ראבינער זענען זייער ערליך זייער עקסטרעם קעגן קעגן ציונות, שרייבט ער אים אזוי, דו ביסט מקרב די גאולה, פארוואס? ווייל דו ווייל דאס איז דאס איז רזי עולם אז די גאולה דארף קומען אויף דעם אופן, טא מיט דעם וואס דו שלאגסט זיך לשם שמים ביסט דאך מכניע די סטרא אחרא ביסטו מקרב די גאולה, מילא ביסטו מקרב די מדינה. ווייל די סוד איז אז די גאולה קומט אויף דעם אופן, און מילא לפי דעם איז טאקע סאטמאר רב און אלע צדיקים זיי האבן געמאכט ס'זאל זיין די מדינה, און דער אזוי ס'איז סודות פארוואס אן קיין פארוואס. דער אייבערשטער העלפן זוכה זיין די אתחלתא דגאולה איז שוין געווען, יעצט זאל טאקע זיין אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזרים מישראל, דער רבי סאטמאר רב כ'האב עס אויפגעמערקט, דער רבי שרייבט נארמאל אז די מדינה מוז בטל ווערן און שפעטער משיח קומען. אבער איך האב געטראפן א ערב יום כיפור תורה וואס דארט זאגט ער אז טאמער ס'וועט זיין אזוי גרויסע צרות בעט איך אז משיח זאל עס מבטל זיין, ס'זאל נישט בטל ווערן פאר משיח קומט. ווער זאגט? דער רבי? דער רבי. האב איך געזאגט אז ס'שטימט זייער גוט ווייל אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות ישראל. ווער מאכט די שווארצע ארבעט? משיח בן יוסף. יא. משיח בן יוסף קומט. ער בויט א בית המקדש, ווער איז קעגן? די גאנצע וועלט כולל מדינת ישראל, די שמאלנים מיט די חברה, זיי זענען די ערשטע וואס וועלן זיין קעגן, ממילא שטימט וואס דער רבי ברענגט די זוהר הקדוש אז די אידן וועלן מאכן שלום מיט די גוים און צוזאמען גיין קעגן משיח, ווייל זיי וועלן דאך נישט לאזן בויען די בית המקדש, און ער וועט אפווישן די מדינה מיט אמעריקע מיט אלעס צו אפווישן, און דעמאלטס וועט נתגלה ווערן אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזרים אוי, די אייבערשטער זאל אונז געבן די זכי' מ'זאל עס נאך האבן דעם היינטיגן טאג, די אייבערשטער זאל העלפן. פרייליכע סוכות און זוכה זיין צו אלע ישועות, א גוטן קוויטל. אמן! הער מיך.